Pamiarsa, panyiuan pedagang sané madolang ring Pasar Tematik Ubud sané mangkin nganggur risampun kebakaran tanggal 17 Agustus né lintang. Para pedagang maosang durung wénten gatra janten saking pengurus pasar wiadin pemerintah indik proses relokasi wiadin galah antuk madolang. Samian pedagang ring lantai satu miwah lantai kalih taler durung dados ngranjing sangkaning kantun mapasang garis polisi. Pedagang inucap durung sida magampil barang dagangan mawinan kantun belus miwah daki sangkaning keni asep kebakaran. Wayan Wita, pedagang saking Pejeng Aji Tegalalang Gianyar sané madolan ring lantai satu Pasar Tematik Ubud maosang, pedagang rauhé mangkin kantun nganggur. Paiketan dané nureksain nyabran rahina ka pasar, sinambi ngantosang pawarah utawi gatra saking pemerintah. Ngenénin indik barang dagangan ring lantai satu, manut Wita durung sida kaambil, mawinan kantun proses penyelidikan kepolisian. Sané wantah sida kapastikayang inggih punika barang dagangannyané kantun belus tur daki, nanging aman mawinan kajaga petugas pengaman pasar, Satpol PP, miwah aparat keamanan. Yang namanya proses tetap memerlukan waktu dan pemikiran-pemikiran yang lebih baik dan positif. Oke. Terus kondisi barang dagangannya punapi nika di dalam, Pak? Belum tahu, ya? Barang dagangan untuk di lantai satu masih biasa ini. Iya. Karena ada kerusakan, ya? Kerusakan-kerusakan paling barang-barangnya semua itu basah atau berdebu hitam aja. Berdebu hitam. Pedagang belum bisa masuk karena tempat masih diisolasi, dijaga ketat oleh petugas 24 jam on. Oke. Sadurungnyané Sekda Gianyar Déwa Gedé Alit Mudiarta maosang, pemerintah pacang nyelehin indik pamocolan pedagang. Pemerintah pacang nyiagayang genah madolan majeng para pedagang sané keni wesanan kebakaran. Kepala Dinas Perindustrian Perdagangan Kabupaten Gianyar Luh Gedé Eka Suari ring selah galah rapat sareng kepolisian maosang, Disperindag kantun ngejangkepin data pedagang indik berkas penyidikan saking kepolisian, raris pamocolan pedagang kantun kaselehin utawi proses pendataan. Wirnaya, Bali Post, nguningayang.